Nekirabo no bwazimio la umoja wa Kenya bogenderete kurubirio kurubikana aborit korea ankioni go abarai au bogenderete wesokia na kurwa ebirengerero byabo Richard Mwebyo yoro mwanasiasa kurwa sorogongo rwa gusi nigo nera sokire na kubatuka ebirengerero byaye asarokanire kwa kuboka azimio la umoja wa Kenya na kumugani umurai wense Dr. William Samuel Ruto ko enekia na ngo ikiraniare alionsi obomo bwazimio eganetie asaba Kenya Nairobi azimio ne timu ya muntu bono n'abantu bakoitisa eserikali etegerere abananchi mono ebintu tokorigereri bitatu byamana nerigori ry'endagera abakenya baitu basinyire kubeka endagera emesa esaguriri igori ryachire igoro gento gya kabiri tete serikali eyerie bango kuchase subsidy na obwoyo ne bituma ne endagera yonsi asobwenge eria abakenya banyara konyora endagera yakera rituko gento kya gatatu IBC ebodi eria kerekorosi gure serikali yoka igobonera aberi bari gwa defend timu yemo tiga opposition torangeriwe na bari barete na barabwa abandu baye panel eria befe and free ekolega siyo gachora ba commissioner barachi gotenera IBC ne bodi enene ego kacha cross nere kogero murembo ba Kenya igotigaruta tige ko myumutupa ndarangerie musikiraira Moro Odinga baikaranse bagambe bateba ni na IBC ekorosigwa bateba ni n'ebintu ebi formula nererie kogera endagere gurigori elio marembo je Kenya ata waisu tukabwata maandamano ya amani yo marembe kende ngeo kyo muntu kera asareke twe bangere biya no tukora barayi bonse